Tradicijni pršomajski shodi na Lipovači, Pobrežju, Ozera u Sotumu, Haraču i Bruje u Erdeviku i Rikoh, Bosuc i Studva še nje otrimuju i šitsko prasne bez naščiviteljoh. Čas šiđanjoh še postarala, že bi včera skoro i policijnoho času pošla do okolnih vikendicoh u Vinjicoh i kolo Ozeroh i Rikoh, že bi peršomajske šveto preprovadzela po tradiciji, ali teraz ljem u kruhu familiji. Penzionere Nješka hasnuju možljivost, že bi hoć po dižđu kotri roši od rana na dva zavodi po hodzinu višli še zos obisok prešejtac. U Bikiću toho roku nje zasadzene majske drevo majalos –